Donc, ce qu'il faut retenir, surtout pour les néo-réalistes, okay, c'est des cinéastes principalement okay, qui travaillent avec très peu de moyens. Leurs films sont faits comme s'ils étaient témoins des événements, okay? Un peu comme si vous étiez un journaliste, par exemple, et que là, il y a quelque chose qui se passe devant vous, vous filmez l'événement et vous en tenez compte tel qu'il est le plus possible. Donc, c'est des films qui n'ont pas beaucoup de style. Ça fait des films qui ont, comment je vous dirais, qui sont très sobres en général. Bon, là, je vois que ça trépigne un peu. Jevin est probablement moins 10. Donc, on va prendre la pause, puis on continue tantôt. OK? Ans que j'existe, 17 ans d'invisibilité, le genre de personne qu'on ne remarque pas ou qu'on ne veut pas remarquer. J'ai l'impression de venir d'ailleurs, comme un étranger venu de nulle part. Comme si j'étais totalement différent et que personne ne pouvait comprendre ce que je vis. Moi y compris. Le vide total. Encagé dans mon propre corps, impossible à ouvrir. Comme si quelque chose m'en empêchait. Comme si une bête me tenait à la gorge. Tout ce que je sais faire, c'est errer dans un monde de reflets. Je ferme les yeux afin de retrouver les petits moments de bonheur qui s'effritent, se décomposent, se désagrègent. Puis, la musique est toujours aussi triste, ne laissant que ma peine, ma rage, ma haine.
C'est si facile pour eux. Je me demande si c'est entièrement de ma faute. Je me réjouis pas du malheur des autres, mais leur bonheur m'écœure. Tout est noir. Comment ça va? Il y a quelque chose en moi qui tente de m'extirper de cette existence pénible, mais j'en suis incapable. Je voudrais crier jusqu'à ce que mes poumons éclatent. Ça me fait peur. J'ai peur que cette partie de moi n'arrive pas à prendre le dessus. La tristesse continue de m'habiter, et je ne sais pas pourquoi. Les seules fois où j'ai la possibilité d'entrevoir le bonheur, c'est avec elle. Chaque fois que je la vois, quelque chose se produit en moi. Quelque chose d'irrésistible. Comme si quelqu'un tirait les ficelles de mon sourire.